Oke, di pertemuan ke-6 saya akan menjelaskan tentang pembuatan tabel. Kalau di CSS itu namanya tabel fancy. Jadi kalau dijalankan seperti ini. Di pemrograman web, di sini, nah ini kita bahas ini. Jadi ini hitam, ini putih, ini abu-abu, putih abu-abu, terus ini hijau, bordernya juga hijau. Jadinya kita bahas ini. Pertama kita buat dulu tabel spasi ID, kita pakai ID. Kalau ID berarti nanti di CSS tandanya pagar, kalau kelas tandanya titik. Terus kita buat ini nim nama kelas untuk headernya kayak gini, nim nama kelas ini. Terus kita isi ini data pertama, yaitu Denny Sutaji sore, nomor induknya 03 03622 ini. Terus yang kedua kita buat ini ALTR kelas ALT. Supaya apa? Kalau yang pertama kan tanpa kelas kan putih, tujuannya pakai LT kita buat variasi warna, ini putih abu-abu, putih abu-abu gitu. Nah ini ada 4, jadi ini data pertama, data kedua, data ketiga, data 4. Ketika datanya genap seperti ini, nomor 2, nah kita kasih ALT, ini juga 4. Terus kedua kita buat style tipe CSS ini, kita pakai embedded CSS. Berarti di dalam satu halaman ini kan pagar mahasiswa, di sini pagar mahasiswa ini berdasarkan ini. Terus ininya font, jenis fontnya kita ganti, ini sans serif, varial, H3 dan seterusnya. Terus ukurannya lebarnya 100%, bordernya jadi border collapse. Terus kita tambah lagi mahasiswa DD, mahasiswa TH, maksudnya ini TH, ini DD, untuk mengatur, maksudnya mengatur bordernya ini. Jadi font size nya 1 em, jadi ukurannya. Terus bordernya ini 1 pixel solid. Terus warnanya ini, warna hijau kalau di Excel seperti ini. Terus paddingnya untuk mengatur jarak antara ini dengan ini. Terus khusus untuk TH, teksnya itu ditaruh di sebelah kiri. Padding top mengatur batas atas, ini batas bawah, backgroundnya diganti ini, warnanya putih. Terus ini ALT, nah ini untuk membuat tulisan abu-abu. Nah nanti jadinya seperti itu tutorialnya.